cuento cuál va a ser la palabra y el lugar. ¿Cuál es la palabra, Murillo? La palabra va a ser ¿Cuál? caballo. Caballo. Palabra. Primero caballo, ¿ok? Y el lugar, Lugar. la Alemania nazi. Alemania nazi. Ok. Alemania nazi. Quiero verlos en esa con las manos arriba, ok. Todo el Y mundo. quiero que canten conmigo. Wow, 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 todos. Y se lo damos en 3, 2, 1. Fuego. Yo, hola Lumière, ¿cómo estás? Acá te encuentro, soy un alemán, un nazista, lo que puedas llamar. Y en este momento te voy a echar una bomba nuclear. Una bomba nuclear, mejor que te traigas a todo tu ejército militar. Dijiste que eres alemán, la gente le pregunta si gana la batalla y le responde Nein. ¿Qué te pasa? Me responde Nine. Yo 9 soldados en tu cara te voy a dar. Carnal, no la clavas nada. Tiene cara de caballo y hoy te voy a fumigar. ¿Ves por qué te pauso? Con solo 2 ponches causo el aplauso. Pero ¿sabes qué? ¿Qué causo? Tengo tantas revoluciones de caballo que llaman al holocausto. ¿Cuál aplauso, hermano? Tienes el bigote de Hitler, qué malo. Claro, eso ha pasado. Y después de esto, Rusia a ti mal te ha quedado. Pero sospecho que entré a Rusia por lo frío de tu pecho. Me saco las cifras, no tengo el bigote de Hitler, sino de Cantinflas. Sí, porque das gracia. No generas rimas buenas, generas chistes malos, pana. Como si nada. Hoy te voy a generar una Yugoslavia. Última. Yugoslavia, pero te parto encima el patrón. ¿Quieres una buena barra de esas que tienen cohesión? Sí. Pues lo mío es elegante frente a cada patrón. O sea que soy el caballo puesto en el capó. ¡Tiempo! Hay energía ¡Ruido para si le gustó la batalla! ¡Ruido! Eso es. Claro que sí, así es. Vamos a conocer el veredicto de los jueces. Pero ¿quién quiero cante? Yo creo que escuchar el conteo de parte de él. Listo, voy a Siempre ponerles el nosotros. micrófono más Ok. cerquita, bueno, porque Ah. es por eso que no se había escuchado. Ah, ok, vamos. Eso, ¿cómo es, Cabi? Decisión del jurado. A la cuenta de 3, 1.